Marie à Cécile. Je suis bien triste, ma pauvre Cécile, et je n'ai pu me rendre compte de l'état de mon âme. Voilà aujourd'hui 2 mois, 2 longs mois que j'ai reçu votre lettre bonne et tendre, comme tout ce qui vient de vous. C'est ma seule compagnie ici. Je me trouve moins seul en relisant ces lignes pleines de souvenirs où j'aperçois comme en un miroir les reflets lointains de mon passé, qui se perdent peu à peu dans la brume de l'horizon, en silhouette gracieuse et insaisissable. Insaisissable. Ce mot rend bien ma pensée. Et je n'avais jamais senti, en le voyant écrit, tout ce qui peut renfermer de tristesse. Car je tends les bras maintenant, mon ami, vers cette image fugitive, douloureusement riante, et je pleure et je me débats, folle de désespoir, car je ne trouve rien sous mes mains que le vide et la nuit, car je sens mon cœur se serrer de plus en plus, prêt à étouffer entre les angoisses de cette solitude mortelle. Je me sens mourir nuit et jour, heure par heure, minute par minute, et c'est cette solitude qui me tue, et je ne puis plus la fuir, et elle s'appesantit sans cesse, impitoyable et morne, sur mon âme à jamais défaillante. Ma santé ne me permet plus de m'en aller d'ici. Le moindre voyage suffirait à épuiser le peu de force qui me reste. Et quand, après avoir passé ma journée assise auprès de ma fenêtre, à lire ou à rêver, je veux faire un tour de parc pour profiter d'un rayon de soleil, je suis brisé en rentrant comme si j'avais été battu. Que se passe-t-il en moi? Je n'ai pu le comprendre. Et puis, je n'ose pas, j'ai peur de le deviner. Pourquoi? Du reste, je ne sais pourquoi je vous parle de toutes ces folies qui sont capables de vous attrister, et dont la seule pensée me trouble et me tourmente moi-même. Parlons de vous, ma Cécile bien-aimée, de vous qui souffrez aussi et qui êtes contrainte de cacher votre peine. Combien je vous plains, mon ami, et qu'il doit vous en coûter de garder, pour le monde indifférent qui vous entoure, le masque de bonheur sous lequel vous languissez. Et encore, vous êtes meilleur que moi, car votre lettre était pleine de tendresse et de gais souvenirs. Tandis que moi, au contraire, je ne sais que vous affligez chaque fois que je vous écris. Mais vous me le pardonnerez, n'est-ce pas, Cécile, car il faut me traiter avec l'indulgence qu'on a pour une enfant malade. Si je suis aussi triste, c'est qu'il m'est impossible de lutter contre la langueur qui me tue. Voyez-vous, mon médecin n'ose plus se fier à lui seul. Il a fait venir ici 2 docteurs célèbres de Paris. Tous 3 n'osent presque plus me cacher l'état dans lequel je me trouve. Ils ne m'ont rien dit, mais je vois bien sur leur visage, lorsqu'ils se consultent devant moi, que ce n'est plus qu'une affaire de temps. C'est fini. Je puis encore traîner pendant 4 ou 5 mois peut-être, mais je n'irai pas plus loin. Je suis entouré ici de bonnes gens qui passent leur vie à s'efforcer de m'épargner toute espèce de contrariété. Mais il me semble, en voyant leur visage silencieux et morne, qu'ils sont tous prévenus. Je crois lire ma condamnation sur chaque figure que je rencontre. Je suis obsédé par une foule d'idées pénibles, de visions étranges, inexplicables. J'ai fait, pendant une nuit de la semaine dernière, un horrible rêve dont le souvenir me pèse depuis ce moment et me poursuit sans relâche. J'étais assise avec Justine dans le bois qui se trouve derrière la maison. Nous parlions de Paris, de vous, qui deviez arriver ici le jour même pour passer une semaine auprès de moi. J'étais guéri, ou à peu près, et je comptais m'en retourner avec vous. Tout d'un coup, je vis les arbres qui nous entouraient glisser sur la terre, comme si une main puissante les avait repoussés, et je me trouvais debout au milieu d'une plateforme autour de laquelle ils s'étaient arrêtés en rond, serrés les uns contre les autres. Mais ce n'étaient plus les mêmes que tout à l'heure. De quelque côté que je voulusse tourner mes regards, je n'apercevais plus que des cyprès dont la noire verdure montait constamment en tige roide et droite vers le ciel. Effrayé,
Je me retournai vers Justine pour prendre sa main. Justine avait disparu. Je voulus l'appeler. Ma langue restait collée à mon palais. À la place qu'elle occupait un instant auparavant, le spectre de la mort, tel qu'on nous le dépeignait au couvent, ricanait à côté de moi. Je sentais son souffle repoussant et humide effleurer mes lèvres et mes joues, qu'il flétrissait en passant, et parcourir tout mon corps comme un frisson indicible. L'émotion que j'éprouvais est inexprimable. Je tremblais d'une manière effrayante. Enfin, à travers les arbres, j'aperçus une forme qui venait de mon côté. C'était vous, mais vous n'étiez pas seul. Mon cœur bat encore dans l'impression que je ressentis en la voyant. Auprès de vous marchait un homme, jeune, dont les traits, où respirait la tristesse et la distinction, m'étaient déjà connus. Ne pouvant parler, je tendis les bras vers vous. Sa tête se releva alors, et ses yeux brillèrent d'un éclat inouï. Tous deux, vous m'aviez compris et vous veniez me chercher. Vous alliez arriver à la limite des arbres. Alors le spectre fixa sur moi son regard vide et hébété. Je ne vous voyais plus. Puis il posa son doigt sur mon cœur, et de l'autre main il me montra une éclaircie au milieu des cyprès. Dans une allée dont je ne voyais pas la fin, je vous aperçus tous les deux. Mais au lieu de venir, vous vous éloigniez de moi, enlacés dans les bras l'un de l'autre. Désespéré, je poussai un cri terrible. Ni vous ni lui ne vous êtes retournés. Le fantôme ôta son doigt de mon cœur et se mit à courir autour de moi en traçant un cercle qui l'agrandissait à chaque tour. À la place où j'avais senti le contact mortel et glacé de sa main osseuse, j'avais une plaie par où mon sang se perdait goutte à goutte et creusait dans le sol un trou dans lequel je m'enfonçais peu à peu, comme en un tombeau. En ce moment, de larges flocons de neige commencèrent à tomber. Je trouvai la force de prononcer une parole, et le nom que je jetai à l'air sans écho n'était pas le vôtre, Cécile. Lui ne se retourna pas encore, mais tombait à genoux. Mes genoux s'attachèrent à la terre. Je ne pouvais plus me relever, ni crier. La neige qui tombait avec force me cachait tout. Je n'apercevais plus ni vous, ni lui, ni le spectre. J'étais seul. Entendez-vous bien? Je ne voyais que la blancheur opaque des arbres couverts de neige. Et mon sang coulait sans cesse, et ma tombe se creusait rapidement. Et moi, je descendais toujours, à genoux, les mains jointes, folle de terreur et brisée par mon désespoir. Je sentais le froid de la neige qui couvrait mes épaules et qui montait autour de moi comme pour m'ensevelir avant même que ma fosse fût achevée. J'étouffais. Quand je me réveillai en sursaut, c'était le matin. Justine, qui m'avait entendu me plaindre, était auprès de mon lit. Lorsqu'elle ouvrit mes persiennes, il neigeait. C'était la première fois de cette année. Vous ne pouvez vous figurer l'impression que cela me produisit. Je suis encore tremblante en vous racontant cette douloureuse et inexplicable crise. Et j'aurais mieux fait de ne vous en point parler. Excusez-moi encore, mon ami, chère Cécile de mon âme. Pardon de la tristesse que je vais vous causer encore, mais j'ai besoin, malgré moi, de parler de ce rêve. Dites-moi qu'il est faux, dites-moi qu'il ne signifie rien, je vous en conjure. J'ai beau me le répéter, moi, il me poursuit sans cesse. Vous le savez, je n'ai jamais aimé. Je n'ai pu aimer aujourd'hui. C'est impossible. Cela n'est pas. N'est-ce pas, ma Cécile adorée? Et cependant, d'où vient alors qu'en voyant approcher le moment de ma mort, je regrette davantage l'existence et que je voudrais pouvoir me cramponner à la vie. Il me semble que je pourrais être heureuse, entrevoir des joies qui ne m'étaient jamais apparues aussi douces et aussi séduisantes. Que veut dire tout cela? J'ai peur d'être folle par moments. Et
Écrivez-moi encore, Cécile, je vous en supplie. Qu'il me soit donné d'entendre encore une voix amie et aimée avant de quitter ce monde où je souffre et que je pleure en le quittant. Pensez à moi, aimez-moi, vous, ma Cécile que j'aime, et songez que je n'ai que votre amitié au monde. Votre mari. Aveni. Novembre 1854.